Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes mesin harum manis. Nah, ini pesanan Ibu Yuyu Siti Duana asal Cirebon. Untuk warnanya sesuai pesanan ya, warna biru. Sebelum dikirim kita coba dulu mesinnya. Kita pasang dulu ya akinya. Jadi hitam ke hitam ya, merah ke merah ya, jangan sampai terbalik. Kita tes dulu ya. Warna putih ada. Godok yang ada. Tuh. Ay, Astagfirullahaladzim. Pengen tes kita yang Kita tunggu sampai 2 detik. Iya. 2 detik sampai 3 detik ya. Nah, ini lumayan kering ya hasilnya. Hmm? Oh. Jadi cara ngulungnya jangan terlalu tinggi dari kuku ya. Ini nih. Nih. Abah, itu kita pinjam putih. Pinjam putih. Tungguin. Kenapa tampilan? Putihnya nggak ada ininya.
ini hasilnya lumayan kering. Semoga mesinnya selamat sampai tujuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.